กิจแรกของนายกรัฐมนตรีเมื่อเดินทางมาถึงประเทศสิงคโปร์คือการเป็นสักขีพยานในการลงนามในพิธีสารทางการค้าระหว่างไทยกับเปรูในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีของไทยได้พบปะสนทนากับประธานาธิบดีเปรูนายอลัน กราเซีย เพเรสด้วยสาระสำคัญของพิธีสารดังกล่าวคือไทยกับเปรูจะลดภาษีประมาณ70%ของรายการสินค้าทั้งหมดให้แก่กันหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เดินทางไปเยี่ยมนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่โรงแรมที่พักเพื่อให้กำลังใจก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับสิงคโปร์โดยนายกรัฐมนตรีได้พูดคุยทักทายอย่างเป็นกันเองรวมถึงถ่ายรูปร่วมกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยตอนที่แข่งฟุตบอลกับสวนะครับท่านไปดูอยู่ด้วยหลังจากดูแล้วก็ตอนแรกจะให้ติดทีมชาติว่าเงินติดประชุมครับก็ขอใช้เวลาสั้นๆนี่แหละครับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอให้โชคดีแล้วก็นำตัวหน้ากลับมาครับเอาเลยที่สิ่งแรกครับประตูจะต้องใส่แว่นไม่แน่เลยไปก่อนเลยนะครับและในช่วงค่ำนายกรัฐมนตรีได้รับเชิญไปในงานเลี้ยงของ Young President Organization และได้แสดงปาฐกถาพร้อมกับตอบคำถามของผู้เข้าร่วมAnd Thailand was no different. At the beginning of the year, people were afraid that maybe 2 million Thais could be out of their jobs. As we go into the meeting tomorrow, one of the themes that we shall be discussing is actually about growth. How to make it balanced, how to make it inclusive, and how to make it sustainable. So clearly, there is already a recognition that recovery is on the way. One of the major industries in your country is the oil and gas industry and the petrochemical industry. And recently, the NGO has started this particular claim against let's say, the law not being upheld of a law being, let's say, passed about 2 years ago. This is actually a burden for foreign direct investment, particularly in this sector. I'm speaking on behalf of that sector to ask you what the government is planning in the next weeks or even months to resolve this particular situation. Well, first of all, let me say in fairness that there are a number of good companies in the sector that have operated in Thailand without creating problems. But let me be fair to the local people of Rayong as well, that there are also indications that they have suffered from pollution when they shouldn't have. And that may be a fault in terms of enforcement of the law in the past. And it's something that we need to correct in order to regain that trust and confidence. Now, the new law, the difference that it really makes is that when you go through the environmental impact assessment, there has to be also a health impact assessment and a process of public hearings. And also for the agency that gives you permits has to listen to the views of some independent organization. So you might see that as additional burden, but I don't think it's too much, and it just needs to be formalized. Currently, what this government has done is we've already issued regulations so that all parts of this process can be operationalized. At the same time, concerning the conflicts with the NGOs, I set up a committee yesterday to look into all the projects that are in dispute. Former Prime Minister Anand Panyarachun heads this committee. It will be made up of 4 groups, representatives from the government, from the business sector, from the NGOs, and academics. And they aim to resolve the 76 projects within 30 days. So we are addressing the problem, and we hope that we have a solution that is balanced and is acceptable to all sides.